DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Kikilig si Jasmine. Gari iba man ba ang kilig mong iyan? Pati ako nagbablush. Maray na pagkauto mga tugang, aldo katangon niya ni Lunes Pet Shop. 22 na palan Kuya John. Imagine, tulong bulan palan. April 22, tas tulong bulan. Gabos, may palunch po yung fans. Maray na pagkauto po sa gabos sa nakaantabay sa indang mga residensya. Ano ngunyan? Petsa 22 na. Grabe po ang bagsakan oran sa nagkaperang parte po ligi sa probinsya kan Albay. In fact, bago ako ligi magtukaw, may nahiling akong abiso na ipigpaluwas ni Albay Governor Attorney Edsel Grex Lagman. Sabi ni Ate Sally, wow be, namati ko na ngayon sa imong boses. Pamilya Aranya dyan sa barangay ni Cruzada. Tama ba ako, ate? Gari, iba po digdi, iba na so ni yung naramduman ko na address mo. Ang tanda ko na address mo, Ate Sally, niyaon dyan sa may parte ka na Imalnod, Legazpi City. Maray na pagkauto po dyan sa Pamilya Aranya. Kay Kuya, ay lakandulag gugun pa lang sila, Ate Sally. Basta ang aram ko, Ate Sally po, pag fiesta sa Legazpi Port, kaibanan ka mo sa fiesta, sa si Joshua. Nakakasabay iyan dyan mag-agad kay Embutido, maray na pagkauto po sa Pamilya Aranya. Sa Lakandula, Gugun, hain tungunan, Ate Sally, si Kuya Jerel. Medyo mauran-uran po sa palibot. Kaso bago, around nasa 14 minutes ago ining pig-post ni Attorney Edsel Grex Lagman, ang governor po sa probinsya kan Albay. Ining PDRMC APSIM Advisory number 9-2024. Dahil man, Ate Sally, nagbago sa boses ko, baka na-miss mo lang talaga so so timbre kang boses ko. Wala man baka nagdadalaga o nagbibinata na, Ate Sally. Sabi digdi, pigpaluwas po ini o pigibo po ini ang abiso kasubagong alas 10 nin pagka alas 10 nin pagka aga. Sabi digdi, due to effect of southeast monsoon and heavy rainfall advisory from Pag-asa that may result to river swelling and flooding, the Albay PDRMC APSIMO informs the public and all LGUs within the Albay of the following. Ibitaranda po muna ang pagbalyo sa mga salog, and then itong sa mga nasa low-lying areas, maging maikmat po kamo dahilan. Syempre, pag grabe po ang uran, and then syempre, naglulumoy ka ng mga daga dyan, na pwedeng magresulta sa landslide. Sabi pa digdi, suspension of all outdoor and water activities until the weather has improved. Kaibanan pa digdi, small sea crafts must avoid venturing in the sea. In fact, sa bagong aga, namati ko sa report ni Kuya Jimmy Nasalita, ang alkalde kan munisipyo kan Pidoran Albay, nag-abiso naman po duman sa mga saraday na parasira, itong mga nagagamit po nin mga saraday na sakayan pandangat dyan sa munisipyo kan Pidoran, na medyo ibitara na po muna, and syempre magkaigo po ni na magakanigong pag-iingat dahil yung nito alangkaw po ang mga ukol, darakula po ang mga balod dyan, and then syempre itong sumanga paros, itong sumanga paros na bibilang, itong paros iyo po ang makusog. Kaibanan perigi number 4, all city or municipal disaster risk reduction management office. Kaibanan po itong barangay disaster risk reduction management council ang dapat po na magmangno sa indang mga nasasakupan. Sabi ni most closely monitor the weather bulletins issued by the Pag-asa
in their respective areas, particularly those exposed to flood, lahar, flashlight, and landslide, and take them timely countermeasures and execute localized evacuation as needed. Yan po tabi, sabi ni so ordered. Pirmado po yan ni Attorney Edsel Greco A.B. Lagman, Governor and PDRMC Chair. Kaya duman po sa pag ang mga harong baga kaya kuya dyan, kamo bilang mga residentes, aram yung doon sitwasyon dyan sa indong palibot. Kaya just in case na kamo po ang tig-abot nin baha, and then may mga incident na dyan or history na ni na mga flash flood, and then itong landslide, kamo na po tabian mag-ibitar and then mag-evacuate kung kinakaipuhan. Maladig sa baba kan liga akan DCGB. Sabi niya siya, grabe na nga tujal nga ang tubig. Sakto pati, nakapantalon ako, nakasapatos. Kasi bago paglaog ko yung mga around 7 a.m., medyo oro ababa pa, nakalukso pa ako kuya dun, kaya pa kang inabot pa kang kalamihas ko. Pero ngunyan, medyo halang ka na po ang tubig dyan. Kaya ingat-ingat ka mo. And then syempre, duman sa mga parents, sa mga magurang po, pakimangnoan sa indong an sa indong mga aki, tadakol po mga helang ang posibleng magburutwaan ngunyan. Itong leptospirosis na po digi itong sa mga nagraralamo tao dyan po sa mga maating tubig. And then syempre itong abiso man kan Department of Health Center for Health Development na helang po na dengue. Maray na pagkauto sa gabos pong nakahiling sa tuyang DCGB News Online. Uy, namiss ko mag-scroll sa DCGB News Online. Maray na pagkauto kay Sir Alvin Uy, and then kay Kuya Nems Flora. Kuya Nems, kailan ka po ma-duty? Namiss ko si Kuya Nems. And then sa Familia Flora kay Ate B, and then sa duwang ate dyan sa Barangay Sagpon, Candaraga, Albay. Kumusta Kuya Nems an bulos ka na tubig? Ay, alas 5 ngunyan. Baka mga next day na kami magtupara ni Kuya Nems kainin. Pero naka-genset pa kita ngunyan Kuya Jun po, no? Di ko sure kung may ipigpalawas na abiso Ate Ange. Nakasubago aram ko naglusong si Chief Ramir Tanay para mag-on kan sa muyang generator ta biglang nagpalusok sa kuryente. Sabi ni Kuya Nems, welcome back Ate Angel. Thank you so much po Kuya Nems. And then kay Ate Madel, sabi na, diretso na siya ilingkang live. Nag-pop up sa notification niya. Kay Ma'am Elena Valenzuela, happy lunchtime po, Ma'am. Nakaantabay da po ngunyan from Agna, Humapon, Legazpi City. Uy, kumusta po dyan, Ma'am? Mauran pa dyan sa tuya sa southern part kan Legazpi. Sabi ni Ma'am Marites Padilla, good afternoon, Angel. Welcome back. Watching from La Piazza. Kay Ma'am Evangeline Liagas, maray na udto po Ma'am Angel, watching from Daraga Albay. Kay Kuya Joseph Abila, sabi na, maray na hapon Madam Angel, haluyon kang nawara. Watching from Makati, pa shoutout po sa mga taga Banyadero, Candaraga Albay. Madali man sana kuya akong nawara para tulong bulan, nagpaingalo lang ako kidiit na oras. Ay, warang sound. Happy anniversary niya ako sa imong